Waboneka ndo wachibongo kwambiri. Imene ndi itiswebere, imene iti Ah, Born Kalindo pa 6 January. Halo, mulipo anibe, mulipo zaku South Africa munaiwalatu pano, munaiwala zaku South Africa. Mungochuka ni mbiri zanu zokuti zinthu zavuta, akhalira kupempha ma 50,000 kawada amwene ngati pali chipani kapena boma limene lazuza anthu ndi lanu la MCP itu. Mukanakhala ena mukanachokako. Anthu aliwonse anzeru amapanga ngati ng'ombe zonyamula ngolo. Ng'ombe zonyamula ngolo zikaona kuti zalemedwa zimatembenukatu. Koma Malawi ambiri timafoira kwambiri. Chifukwa tu apatu anibendeza kuvutani. Ndikuti kuchipani kwanu kundeza kuvutani. Ndani ineyo? Nasowada Malawi ambiri swada ndaula. Network ndiri kumunda amwene ndeye ya Malawi akwene akungochimvesa. Komano nangasi anazolowera kuti ndimatulusa ma audio daily. Nde kukhala jeteko okha masiku 3-4 osatulusa maka Malawi okonda dziko lawo amadadi nkhawa. Mwatiba? Ndili bwinobwino palibe amene anganditekese. Kodi inetu ndikamanena kuti ndine opsatu sikuti ndimangonena atiya. Chimwene. Chimwene. Oti mukakhala ku MCP komuzi auza anzanu. Akamapanga maplani awo opusa. Ngati awakumuchita akumupangira wabakiri muluzi kumaso ntanyi wawa. Muzi auza kuti mwana amene jandi wachabe kopsa ndipo ndingaononge. Ndani? Ineyo? Kwenda ndi bodyguard? Kodi ino ati ya kabineti yati yavuta maboma ngati nchinchi set ati anthu alemba kalata kudandaula kunena kuti iwo sali part of this government, motero kuti ena asankhidwa chifukwa cha intel itapita kwa president kuti anthu afuna kuukira. Komatu amwene nchisidi ndizoona ikhoza kuukira. Kwapondwa uyu. Ndikunena kuti kunchisi kwapondwa ayi. Chifukwa anthu achatu ngati kuli boma limene anthu agwirisidwa ntchito ma MP komanso mafumu kutolera za nzika ndi za meki ndi pologalamu yani yobera inene nchisitu. Akungoyenera kulusa amale udebiti omwe osapasa eti. Komatu anthu akunchisi okha ndemwe alakwira. Akanampasa muna pondwa yekhayo kapena mangeniyo. Kaudebiti kokha. Komatu amwene kunena chilungamo ma ministers ena wangona kuabwereza. Ngati uyuyu amazuza ma refugees mukuziwa kuti mwezi uno pa 17 kukhala maphwando. Anthu akunja onse amene atamva ma Rwandizi, ma Burundi, ma Ethiopians, ma Nigerians atamva kunena kuti akulu achosedwa pa mpando. Ndikunena pepe kale amene tuwe anthu akupanga phwando kusangalala. Ungoziwira kunena kuti ngati ine ndachosedwa udindo anthu ndikumasangalala uziwe kuti anthu samakondo anane. Vuto la anthu andale amafuna kumayimbiridwa m'manja osauzidwa chilungamo. Chifukwa andale akati azimva chilungamo bwenzi pana boma iliwonse atachita resign. Chifukwa ngati kuli boma kapena kuli chipani chimene chazunza anthu chimene anthu sakuchifuna ndi chanu cha MCP choto. Mwatiba?
iyo iyi chineti ndiye chilungamo chache olo muzipanga mapulani obera mmene mukupangira mozi ogula za nzika kupanga mapulogalamu onama ngati ya NRB. Mukudziwa kuti pulogalamu ya NRB akulembesa anthu ndi ya fake, madera onse akutumizamo maujeni mastafu ochepa komanso maulendo atali mwina lese mwachisanzo district imodzi akumayika center imodzi yokha kapena awiri akutali kuti anthu azikalembesa. Kodi inu chisankho ichi ndi chisankho cha uchisiru kwambiritu, ndipo to akanakhala kuti aliko maiko ena ati ngati maiko ena izitu akupanga wana bero itu atang'ambidwa kaletu. Mwene mukupanga zinthu za uchisiru andi iniyo achimwene iniyo ndinu munthu ozindikira. Nthawi tikayenda limodzi lija tinkapangira zathuzi limodzi inu tu munali munthu wanzeru kwambiritu. Chimwene iniyo munali tu munthu wanzeru mukati mukalankhula statement olo pa wireless olo ya mu drama yomwe anthu amadziwa kuti koma amwene munthu walankhulatu. Koma lero mutapita kumene kumwalowa inu kuli zii anthu kumadabo amandifunsa tu anthu kuti anzanu aja basi angoti zii. Lero ndi awangu limbana ndi anzawo a service day okhaokha ati mwafika size yolimbana ndi anzanu a service day okhaokha ngati achina Daliso Kabambe achina Njawala nanga si ndi exit to Roman Catholic enter to service day tu. Nepa kupezeka kuti inu yomene mwamva kuti nzanu a service day amusankha basi tisimugwirizana naye. Iferi timaona ngati achali chino mmagwirizana atu. Chifukwa mmene nzanu Kabambe wa service day uja aliye pampando pamene paje mukana mujoina monga mmene anajoiniraso a service day kwa joina Roman Catholic nthawi imene ija. Icho ndiye chilungamo chachetu. Koma apapa mukukhanga tiniyo simukukondwa ampesa okhaokha kumakangana ati wayenyerenda sakuitanani kaya. Koma tunde chakupana ni chisekotu ati mwafika pakana pomagulu ati sisira mmasaluni mu 25 ati mpangire mankhwala ncholinga kuti 25 chisango chikamabwera muzapambane. Zili manyuzi. Awele munthu ina anapita kukametesa ku 25 ndiye kumene kujaku kunabwera munthu akuti amwene lero lakwana ali ayi silinakwane zatheka ali sizinatheke. Ndi atapita kumfunsa ometedwa uja akufunsa kuti akulu muli nawo ngongole aliyayi amene amatolera sisi kulifufuza sisiro ndika program ka MCP akutolera sisi mmasaluni. Motero kuti Amalawi amene angamvere VN imene mwangozi akuyenera aziwe kulera kuti MCP atatolera za nzika atatolera za kumeki pano pali pa programu yotolera sisi ndofunika abale anga kumene muliko mukamayenda musamale akutolera sisi la mmasaluni akapangire mankhwala. Kodi zisango zavutatu. Chalakwe koma bwere chalakwe ndeza mvutatu ndipo akungoona ngati kodi ndizoona ndi 2025 kapena ayi. Chifukwa tunde anachita promise anthu zinthu amwene nemati ndikakhala kuti koma munthu alibe mtendere. Zoona di gulu lochedwa Black Street linayimba nyimbo inayo kuti money can't buy me love kusonyeza kuti mtendere wa mtima munthu sunga ugule. Koma mwene mkuziwa kuti kwasala mezi 6 yokha 6-7 ndiponso si 7 year ndi mezi yochepa oti awa akulirira uminister awa akanangozisiya chifukwa tu uminister wa mezi 6 ndi chibwana chenitu ndani chakwera. Inu mwaiwalira zokuti akupanga kampeni mujamu amanena kuti amanga kuplanta ya stadium. Mwaiwalira Mbeera University, Sundwe Barracks. Mwaiwalira Ntalire Road kuchitipa uko amanena kuti ndikangolowa ndizapanga chimene in 2 years time ngati ndilephere ndizachita design. Anachita design Livingstone ya Ngakwa Road mukukumbukira Gwanda Chagwamba School of Excellence
ma promises okawo kati Sidiki Mia highway nzache amene anampangiza kuti munthu uja achuke amwene aulawe upresident amwene Sidiki Mia amwene ndipo abale zikoli ine ndimakumbukira anthu awiri amene wa Sidiki Mia ndi Saulos Chilima kuti zoona mphuno disalota anthu akati azilota Sidiki Mia to analuza ndalama zachetu olo kumaliro kwaje osapita kolo kukangoyima patali kuti malinga ndi zikumveka za covid zakangoyima patali kuti president ali uko 2 km zitu kukangoyima apo anthu aziro akuapitisira speaker azimva zimene zikuchitika pamaliro koma ayi ndithu olo mene akapanga budget ya 2023-2024 sanani nakuti wiki yake yamawati yamba Baraka Chingeni Liwonde Road ndalama zilipo kale unayamba sewu umene uja andikati kuli sewu omvesa chisoni ndi umene woto ikakhala ya Zomba Stadium inde pa janali ya mboma la DPP angopitiriza Nzuzu Stadium Otu Nichirwa International Airport abale mtu windosekeza iyo changa agamanga International Airport ma mega farms yango gawa na okao kama fetereza kumango gawa na mwene kumpasa muntu 1500 bucks anthu wango gulisa amwene ma mega farm kulibeko olo pang'ono olo kulibeko si nthawi imene chayo amapanga tu matamato ayi ineyo Peter Mutharika akusankha anthu ambiri mu cabinet ine ndisasankha 22 lero asankha 22 sisate 1 anthu ageso kuwayang'ana makape okhaokha ena aone ma ministers koma tatenti zole mafuta ambuya ataosasisira ali mbu koma ni minister koma lawe awe koma lawe abwere ndikokoma kwambiri akuti ine ndisakakhala pampando 5 km chipatala kaya chakwera awere ndijakeda awere lero chipatala ziliko mwalija pamene mwalankhula bwino fetereza ndiye 4500 pakana ife nthawi meja titakhuta mbwanda tinakapanga ma ujeni paja mmakumbukira tinakapanga ndi Malemu Lucius Banda tinakapanga tu ma advertitu omachemerera kuti ziko ili yachilima ndi chakwera sisi fetereza azakhala 4500 iko vandu amanama amandale ndi andona magopya panotu agundikatu kuvinyamula nawo chimanga kugona nawo maliro kuyamba kukumba manda kuphika nawo mang'ina sabalo mukamakhala ku cabinet meeting kwanu simauzana kuti zimene tinalonjeza anthu ngati za duty free duty week duty jamade free duty week imene ijaye komanso ma 15,000 anthu okalambaja munapa mwapereka muziuzana kunena kuti tikamaona anthu osauka ife anthu olemera musamatenge ngati anthu osaukawo ndi zisiru andi izi zomati mukamafuna kugawa zinthu zanuzi ndi kumatenga makamera kumati jambula zimene jatu mmangotayatu nthawi ndi madaliso anu chifukwa ngakhale ulo m'Baibulo amanena kuti chimene chapanga mkono wamanzere wamanja usaone koma andale ndi anthu olemera inu zisiru kwambiri andi mmakhala kuti mwapangatu maganizo anu kumene kukwanuko nokhatu mwapanga maganizo anu kuti apapa tikagawire anthu khani ndalama tikagawire chimanga tikagawire mpunga koma basi chimandidabwisa kumalayi kuno basi kunyamula makamera ulendo atu kuti akutame ndani kulitu kuja kuno anthu olemera amene amati akakuthandiza ndikukuza kuti pepani musayerekeze kunditchula kuma iniyo basi ndipo anthu andale ndi anthu olemera muziuzana mukamakumana that's why pamafunika kuti muzikhala ndi ma meeting muzikambirana chifukwa ife anthu osauka sife zisiru sikufunayi timayamika ena olemera amene amakhala ndi mtima wopereka
kupereka ndithu mwa mtima wonse koma 3/4 ya agalu inuyo mmapanga zinthu meja kuti anthu akutameni kuti akuoneni kuti muli ndi makobiri ndiye siku lina makobiri amene wazatha ndani mzimayi anakana ndalama uja kuthyola uja mzimayi amoja ndiopsatu pamene pajapa mzimayi amoja anachita kuoneseratu kuti iye uja samadalira za munthu anti mtima umene uwu kanakhala kuti amalawi ambiri tili nawo umakana zinthu zangati zimene sibwezi pano andale akutitolatu ndi chifukwa chake lero anthu akupita kumakaguladi zovotera chani chifukwa cha mtima wa uchisiru ifeyo anthu olandira ife kumuona munthu watenga kamera yache olo akukujambula olo akukupanga likodi kukupita ndikukachiswa chinthu chijacho muuzane kumene kwa agalu ino afitini koma ndiye mwapanikatu 6 months mukaona ngati 2025 ndi 10 years munyatu munya iya yanzanga auzeni anthu kuti kusatulusa maaudio sikuti kapena pali winache wandipanga zoopsa iyaya ndili kumunda basi tu nene kuti chani Bon Kalinda the DC mwana woopsa kwambiri the most deadly and dangerous child from Jeza village TM Mabuka box 76 Mulanje Malawi Southern Africa bwanji pamenepo mwamba kukoma saini out mwamba naye kukoma pamene like, share, Malawian cameras, right.